Куртӑн-и, кума? Кӳршӗ ял каччине тыр тупӑкпа илсе килнӗччӗ. Килнӗ унталла, унталла хутаҫ. Кума, ун вӑйӗ, ун вӑйӗ каларӗҫ, ун вӑйӗ тупӑкне тем туса туса пуҫтармарӗ-и? Тӑнпа кайсассӑн тӳрех тупӑкне алтса кӑлартӑм, кӑлартӑм тете уҫса пӑхнӑ тете ывӑлӗн сӑнне паллама та ҫук тет. Нахуй аса илтересшӗн пек пулать. Шупашкарта ҫамрӑк амӑшне пухӑнса вилнӗ ҫухалнӑ ывӑлӗсене шырама чӗнсе ларса каяҫҫӗ-и? Ҫакна калама килтӗм. Ывӑлӑм, ӑҫта эсӗ? Ывӑлӑм, ку эпӗ-ҫке, санӑн аннӳ. Ывӑлӑм. Ман чи ачаш, айван ача, эп нихӑҫан та шутламан. Ҫуркунне сивӗ пуласса, эс хӑвӑрт ҫине ҫуралтӑм. Кама валли халь ҫакӑ пурнӑҫӑм ман? Кама валли ҫакӑ ҫурта тӑватӑп? Ывӑлӑм, эсӗ кайрӑн та ҫухалтӑн. Людмила Сачкова драматург ҫырнӑ «Эсӗ кайрӑн та» пьеса тӑрӑх хатӗрленӗ спектакль сыпӑкӗ. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, паллах, ҫак пек каларӑш пур. Театр начинается с вешалки тесе калаҫҫӗ, ун пирки илтнӗ пуль-ха тесе. Ҫапах та эпӗ хушса ҫакӑн пек каланӑ пултӑм. Театр вӑл чи малтанах литература, драматурги. Енчен те пьеса пулсассӑн, вара эпир ҫав пьесӑна вуласа тухса пирӗн кӑмӑл ҫуралсассӑн, чӑнласах пирӗн чунсенче чӗртсессӗн, хӗм чӗртсессӗн, вара эпир ҫав пьесӑна илсе, ҫав автора илсе спектакль хатӗрлетпӗр. Халӗ вӗсем ҫине пирӗн театр тусӗсене, драматургсене чӗнесшӗн. Чӑваш халӑх писателӗ Николай Терентьев, Николай Терентьев пиртен пӗлместӗп, Николай Терентьев. Николай Терентьевич, тархасшӑн малалла Николай Сидоров, Николай Угарин, Борис Чиндыков, Анатолий Кибеч, пурне те сцена памайна. Тархасшӑн Людмила Сачкова, Жозефина Ялтӑра, тархасшӑн. Камӑн пьесисене эпир ҫак сцена ҫинче, ҫамрӑксен театрӗн сцени ҫинче лартнӑ, тархасшӑн сцена ҫине хӑвармалла. Пурте мар пулсассӑн та кам пур, кам килме пултарнӑ, тархасшӑн килӗр, килӗр, килӗр. Эпӗ кӗтетӗп, Жозефина. Тархасшӑн хӑварӑр. Чиперкке юнашар тӑраҫҫӗ Людмила Сачкова, Гоша Зефира Ялтӑра. Ку пирӗн, ну, хӑйӗн Николай. Ку вӑл Мунча Мишши. Алла Ивановна спектакль пулнӑ-ҫке. Мунча Мишши, Николай Григорьевич. Ман кашни хӗрачине присмак калакас. Паллах, паллах. Тархасшӑн, Жозефина, Шӗшкӗлӗхри туйсем пирӗн репертуарта та ҫӗнӗ спектакль. Вӑрнар пики Жозефина Ялтӑра. Тархасшӑн. Килекенде саламлас килет ман. Кам курман шӗшкӗлӗх туйсем, килсе курӑр, кулӑр, савӑнӑр, эп ӑна курма савӑнма ҫырнӑ. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Михаил Григорьевич, мунча Мишшине ҫапла Иван спектакль курнӑ пуль ӗнтӗ, шӑпах пьесине вӑл ҫырса панӑ. Чӑн калатӑп, эп сана юрататӑп, мунчана пӗрре пулса кӗртмелле, ҫитет каччи, ангелсене тата Людмила Николаевна пирки малтан уйрӑмрах каламалла пулать, мӗншӗн тесессӗн пирӗн кашни ҫул драматургсене ӗнтӗ ӑмӑртӑвӗ пур, артистсене ӑмӑртӑвӗ пур, режиссерсене ӑмӑртӑвӗ пур, ҫапла ведь? А пирӗн Людмила Николаевна иртнӗ ҫулхи сезонпа илсессӗн чи лайӑх драматург. Пурне те ырӑ каҫ пултӑр. Мӗн каласшӑн эпӗ? Театр вӑл куракансемшӗн чуп алтарӗ. Драматургсемшӗн вӑл творчество сӑпки. Эпир кунта ярӑнса сиксе ҫитӗнсе ҫунат хушатпӑр, малалла утатпӑр. Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ нумай драматургсене ҫуратса ҫӗнтернӗ, нумай ӗҫне уҫса панӑ. Вӗсем пурте творчествӑн анлӑ ҫулӗ ҫинче кӑна ҫирӗп тытӑнаҫҫӗ. Тавтапуҫ сире, Вячеслав Николаевич, тавтапуҫ ҫамрӑксен театрне. Тата мӗн каласшӑн? Ачасемшӗн ҫак театр вӑл пӗтӗм пурнӑҫ, вӗсен пӗтӗм ӗмӗрӗ кунта иртет. 70 ҫул тултарнӑ ятпа театра саламлатӑп тата 770 ҫул пурӑнмалла пултӑр. Тепӗр юбилея ҫӗнӗ ҫуртра кӗтсе илме тытӑнӑр. Вячеслав Николаевич вара ҫакна каласшӑн. Сана чӑваш турри пулӑшса пытӑр. Енчен те эпир ҫак таран ӗмӗрсем тӑрӑх пиншер ҫул хушши утса тухрӑмӑр пулсассӑн, чӑваш эпир паян та пурӑнатпӑр пулсассӑн, пирӗн хамӑр туррӑмӑр пурах ӗнтӗ, ҫав пире сыхласа упраса хӑварнӑ, малашне те сире вӑй парса хута кӗрсе пытӑр. Театр коллективне сире, Вячеслав Николаевич, пӗтӗм коллектива эпӗ халь эсир ҫӳллӗ шайра тӑратӑр. Тата ҫӳлелле ҫӗкленес тесессӗн тата вӑйлӑ ӗҫлемелле. Ман пӗр пӗчӗк сӗнӳ. Эсир тата ҫӳлерех ҫӗкленме пултаратӑр. Енчен те. Ҫак ӗнтӗ чӑвашлӑх темине, чӑваш чӗлхи культурине, чӗлхе илемне, вӑт чӗлхе илемӗн шкулӗ пулса тӑтӑрччӗ тесе сана пиллетӗп. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ, хисеплӗ авторсем. Пӗрле ӗҫлӗпӗр, пӗрле. Тавах. Каҫар, эпир парнесӗр хӑварнӑшӑн. Пирӗн парне ҫӗнӗ пьеса, ҫӗнӗ сезон валли. Эсир хӑвӑр парне. Тавтапуҫ. Михаил Григорьевич, тата тепӗр юрӑ юрласа парасшӑн. Кунта эпир парнепе килчӗ машинӑсене. Парнесем программӑна кӗртмен те ӗҫлейӗп. Паян та килтӗм. Юрама пулни, Хисеплӗ авторсем, хисеплӗ куракансем, хисеплӗ авторсене саламласа Сергей Кувшинов сцена Улмалли калтӑкӑн улмалли алӑсене ҫыхса тӑрӑшнӑ. Тата аллисене ҫапӑҫтӑмӑр. Туртмастӑп. Черный ворон, что ты вьешься над моею головой, ты добычи не добьешься, черный ворон, я не твой. Лайӑх тутарӑн, мана килӗшрӗ. Тӗрмере пуласшӑн. Апла чечена тытсан Чечена парсан Россия пире. Ҫырнӑ Откуда? Президент пырса кайрӗ пирӗн пата. Эпир ӑна кӗтме тытӑнман. Пӗри чӗркуҫҫинче. Чӑвашах кӗпӗрленсе Мускава кайнӑ пулсан Германие патшалӑх хӑйӗн ятарлӑ пулӑшӑвне килӗшрӗ. Что не льешься над моей головой? Ты добычи не добьешься, черный ворон, я не твой. О, наша курака, чӑн-чӑн полковник леш, бегун Илех тустармалли ҫук, вӑрҫӑпа сӑмахӑмса Мускав командирӗ Александр Кавров ҫырнӑ Ҫураҫнӑ хӗр валли парне спектакльсем пулчӗ. Демократсен ҫине Чӑваш Республикин Президенчӗн советникне Петр Васильевич Ивантаева чӗнесшӗн. Петр Васильевич, эсир ӑҫта кунта-и? Петр Васильевич пирӗншӗн ҫав тери пирӗн театршӑн ҫав тери нумай ӗҫ турӗ. Ҫавӑнпа та енчен те вӑл кунта кӗрсе ӗлкӗреймерӗ пулсан, эпир унӑн ячӗпе ҫак сцена ҫинчен юрӑ янраттарасшӑн. Татьяна! Ыркаҫ, кӗҫӗнхи каҫ эпӗ хамӑн юратнӑ коллективпа уяв ячӗпе саламлатӑп. Юр.